Cov ntawm no yog qab kiag no yog taum. Sab txij peb nchaum wb txhom ncej no nrad ces yog mab lis. Cov taum no yog taum dab tsi? Taum luv. Taum luv yog. Zoo kawg. Tshawb ntau npaum li no na, yog niam tais Mim cov na. Ça, c'est le jardin de la cousine de maman. Et puis il y a 40 hectares. Et puis il faut couper les bananiers tous les semaines. Donc il y en a beaucoup, beaucoup, hein. Ça, c'est vraiment, vraiment beaucoup. Regardez, il y a tout le long là-bas. On peut pas marcher parce que c'est trop, trop loin. Il y en a trop. On peut pas marcher. Prends la voiture et puis bon, j'ai essayé filmer pour vous montrer. Lub plawv, lub pob tsawb no noj tsis laib. Yog tias tsis ncig no ces peb mus tag kis peb twb tuaj txiav tsawb ces ua ntawd mas tuaj nyob mas tuaj ncig. Tuaj ncig cov tod ces thaij cov no me ntsis. Cov sab tom no yog tsawb qes na, niam tais Mim nkawd cov tsawb qes cog tshiab cov tom no na. Ces hauv cov plawv nruab nrab no nej tsis cog kua txob li no rau los? Wb hais tias muab cog kua txob ces yog tias cog ntau ntau ces nws nyuab nyuab na los. Ob peb hnub ces koj de tag ces koj tsum leb rho. Yog tsawg tsawg xwb no mas nws cia muab tsuv tsuag tsuag pov rau hauv los kom chawj, ho yog tias no ntau lawm ces ib pliag cov ntawm no yog dib na, cov ntawm no. Cov dib me tiag cov no na. Lawv cog cov kub laj rau nrab thiab lauj. Tsheej tiaj tsheej tiaj xwb. Ub, nyuam qhuav cog tiag cov no. Nyuam qhuav cog, lawv tsis muab xawv no ces kab hauv no nws xiav. Ub, muaj ob yam sav, muaj ib co paj hais ib co dib sav tiag. Dib mas yog lawv muab xawv tso. Dib ces twb nkawd tas. Kuv haus mas, kuv twb haus fwj yav tas. Cov roob pub sab tim yog Phab Mab na, Phab Mab teb na. Cov tsawb no ces nim no yog niam tais Mim nkawd cov. Ces muaj tus dej ntwm loj loj nyob tod no, qhov tiaj los mus ces yog Thaib teb, cov roob tid sab tid ces yog Phab Mab teb. Cov pob kws noj los noj, cov tseem yuav txhawv los yog tseem yuav txhawv li na. Nyob teb chaws no lawv ua pob kws, yog muaj qhov chaw muaj dej ces ib xyoos no lawv ua tau peb cim no na. Ho yog hais tias qhov tsis muaj dej no ces lawv ua ob cim. Ces li nej sawv daws pom no. Yeej muaj tus kav ces tus kav ntev ntev li. Cov sab tom no mas kua txob li kua txob xwb na. Tsheej tiaj tsheej tiaj kua txob xwb. Thaum ua ntej lawv tsis rau kua txob, tej taj laj nab ntawd ces twb yog lawv li neeg tuaj muag rau lawv hab ne. Yog kawg. Ho yog cov neeg nyob hauv zos los tam sim no cov ntawd coob ib yam li Hmoob li hab ces lawv yeej los yuav ib yam. Nyob kiag tom teb li, pem no qos ntoo na. Lawv ua mas ua ntau mas tsheej 10 hectare xwb. Tsheej roob tsheej roob xwb. Luag teb ntau ntau heev, qhov twg tsis muaj ib qho muaj hav zoov, tsuas qhov tias ua tsis tau mas haj yog hav zoov xwb. Yog liaj teb nkaus xwb. Haj yog qhov Thaib tsis pub ua lawm, nom tswv tsis pub ua mas haj li tseg tau. Yog li ces cov tsawb no ces yuav ces av ces yog neb tug li mas. No kua txob. Ces lawv hnov tias Yus xav ua muab ua lwm yam los yog yus av ces yus muab ua tau lawm, tsis zoo lawm ces cov ntawd twb loj tsawb ces koj yeej rau chim yeej txuam tshuaj. Tej no puav leej yog liaj teb nkaus xwb yeej tsis muaj ib qhov chaw seem li na. Yog liaj teb nkaus xwb.